RVA ngaitu nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Nihin kan bupi nih kan thimpiakmi Baibal chungin tlangtar ka duhmi cu vawlei nunnak nakin zungzal nunnak hi a biapi deuh timi tlangtar in tawite ruahṭi kan duh hna. A voikhatnak Baibal chungah Jeremiah ngan 17 a hmei 5 in 10 chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun minung kha ai bochan i minung kha a hngakchan i Bawipa kha a mertakmi cu an cungah chiatlung ko seh. Amah cu thise ram i ummi burbu bantuk a si. Ṭhatnak a rak tikah zeihmanh a hmu lai lo, a ti. Minung ai bochanmi, minung aa hngakchanmi, Bawipa a mertakmi cu an cungah zeidah a tlung ti si ahcun tunai kan relmi Baibal Bawipa nih a ser lai i ṭhatnak a rak ti zongah zeihmanh an hmu lai lo, thluachuah an co lai lo ti kha kan hmuhmi a si. Asinain keimah kha a ka bochan i a ka hngakchanmi cu a cungah thluachuahnak ka pek hna lai, a ti. Cu mi hna cu tiva kam i phunmi thingkung bantukin an hna zong hrilh dildel in an um peng lai, an thei zong punghman an tlai peng lai, vaupi nih a rak ti zongah zeihmanh ṭihnak an ngei lai lo ee, a ti. Bawipa ai bochanmi hna nun zeitindah a si ti si ahcun tiva kam i a khomi thingkung bantuk tein an hna zong hring dildel lai i thei zong pum an tlai lai timi kha kan hmuh khawhmi a si. An nunnak ah toinai kan chim si ahcun thluachuahnak phunkip an co lai timi kha kan hmuh khawhmi a si. Nifatin kan nunnak ah hin dawtmi u le nau hna, ahodah kan i bochan bikmi a si? Pathian nakin minung hi kan i bochan deuh sual i Pathian nak i minung hi kan i hngakchan deuh sual maw? Minung hi Pathian loin a nung kho lomi kan si caah Pathian kutchuah kan si caah nifatin kan nunnak ah hin kan lungthin dihlak in amah hi i bochan ko u sih law amah hi i hngakchan ko u sih law cutin kan nun a si ahcun Bawipa nih kan nunnak lam ah hin lamtluannak a kan pek lai timi hi hmasa ah chim kan duhmi a si. Gospel chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun mirum pa le Lazaruh kong kan hmuh. Mirum pa le Lazaruh kong kan theih tikah zeidah ka lung chung a um ti si ahcun mi nih vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw an nunnak a sung ṭung ahcun zeital a miang hnga timi kan Bawipa Jesuh nih a kan chimmi bia te hi ka lung chungah a um ngaimi a si. Hi vawlei pumpi hi kan co hmanh ah zungzal kan thlarau nunnak kan sungh a si ahcun Khrihfa kan cannak zong hi san a tlai lai lo, zeihmanh a ṭhahnemmi a um lai lo. Cuacun mirum vialte hi hell an tla dih lai tinak si maw? A si lo. Sifakmi vialte zong hi van an kai dih lai tinak si maw? A si lo. Mirum sifak um loin kan nuncan ziaza hi Bawipa nih a kan duhpiak ning in kan nun lo ahcun hell tla kho ding kan si kha zeitik hmanh ah philh hlah u sih. Mirum kan si zongah, sifak kan si zongah Bawipa nih a kan duhpiak ning in kan nun lo a si ahcun kan tuahmi cu Bawipa nih kan tuah ning tein a kan zunter lai timi cu nihin kan relmi gospel chungah mirum pa nih a tuahmi cu a zun taktak ti hi kan hmuh khawhmi a si. A voikhat Bible chung kan hmuh khawhmi a si. An tuahnak nih a phut ning le an ziaza ning cio in ka cham hna lai a ti bantuk in mirum pa zong hi a zun taktak ve timi hi kan hmuh khawhmi a si. Zeicahtiah mirum pa nih hin a pawng i a ummi sifak Lazaruh te kha a zohkhenh a kilven hna lo caah hell ah a tlanak hi si. A hmu ko, aa hmuhter lo, zeirel lo in a um caah atu bantuk tein hell a tlaknak hi a si. Nihin Dawtmi u le nau hna, mirum pa bantukin Khrihfa kan sinak a saupi ko nain a phung men in Khrihfa kan tam tuk. Pathian cu ka pa kan ti ko nain pa le fa pehtlaihnak taktak a ngei lomi Khrihfa kan tam tuk. Bawipa, Bawipa ka timi paoh nih. vancung pennak chung an lut lai tinak si lo a ti bantuk in Pathian hi kan kaa lawng ka pa, ka pa, ka pa tiah kan ti ko lai nain zumhnak le nunnak taktak ah kan nunnak ah Bawipa nih a kan duhpiak ning a langhter lomi kan tam tuk caah cucu kan zulhmi lam cu zei a si ti si ahcun mirum pa a kalnak hi kan kalnak lam hmun a si ve ko lai ti hi dawtmi u le nau hna philh hlah usih. Mirum pa nih hin a thih hnu ah a lung a fim. A rualchan hna panga a kaltakmi hna caah a siaherh ngai. A thih hnu ah a rualchan hna an kalnak kha amah lampi an zul ve cuahmah lio a si caah, Ee ka pa Abraham, Lazaruh kha va kal ṭhan sehlaw keimah sinah hin an rat nakhnga lo va chim hna sehlaw tiah a nawl lengmang nain a ngah ti lo. Abraham nih zeitindah a ti? Anmah chimtu dingah Moses le profet hna pawl an um ko ee, a ti. Dawtmi u le nau hna, nihin nifatin biakinn ah kan theimi, nifatin a bia kan theimi, nifatin thawngṭha bia kan ngai lengmangmi hna hi nifatin kan nunnak ah kan i nunpi lo i kan zulh lo a si ahcun mirum pa bantuk in thihnu kan i ngaihchihnak cu zeihmanh san a tlai ti lo i kan nun lio ah hin Bawipa bia hi i nunpi ko u si law nifatin kan nunnak ah hin langhter u si law cutin kan nun a si ahcun Lazaruh bantuk tein nang le kei zong ni khat van ah a kai dingmi kan si lai. Bawipa bia kan theimi te hi i nunpi ko u sih. Zeicahtiah hi vawlei nunnak nakin zungzal nunnak cu a biapi deuhmi a si. Hi vawlei nunnak cu caan kha chikkhat te lawng a si. Nain zungzal nunnak kan timi cu saupi a si caah hi vawlei nunnak nakin zungzal nunnak hmuhnak ding caah kan thlarau caah timhcia tein ready tein a ummi kan si khawh nakhnga a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen.